Dwi'n meddwl pam ti yn gorfod poeni ydy pam ti'n neud rhywbeth really serious a dwi rioed i wneud hynna. Helo, fe enw i di Iwan Steffan a dyma ydy fy stori i efo Triniaethau Cosmetic. Dwi yn dod o Rhiwlas wrth ymyl Bangor yn wreiddiol, ond dwi wedi bod yn byw yn Lerpwl ers 15 mlynedd rwan. Oedd gen i fi dad, mam a 2 chwaer yn tyfu fyny. A oedd fy nheulu'n hyfryd, maen nhw dal yn hyfryd, pobl meddal, clen. A swn i ddim wedi gallu gofyn am deulu gwell. A nes i fynd i ysgol gynnar yn y Rhiwlas. A dyna pryd nes i gyntaf dechrau dall bod fi yn wahanol. Dwi'n licio defnyddio'r gair yna. Ac yn yr ysgol lle o'n i, dyna ddim pobl hoyw, dyna ddim pobl du, dyna ddim Mwslemiaid. Oedd yn teimlo i fi na jyst un math o bobl oedd yna. O'n i'n ofyn deud wrth pobl bod fi'n hoyw hefyd achos dyna ddim really fashion beth. Pobl oed ni oedd yn hoyw, oedd o dal yn beth reit taboo, ond dwi'n dallt rwan bod hynna wedi newid. Pam o'n i'n tyfu fyny, ers ysgol fach, a wedyn mwy yn yr ysgol fawr, oedd pobl yn deithio trwy'r amser, ti'n feminine, ti'n edrych fel hogan, ti'n edrych fel hyn, a doedd o beth yn ddim byd neis. A pam ni arfer cerdded fewn i siopa neu clwb nos, oedd pobl arfer pwyntio arno fi, ac oedd hyn cyn cael Triniaethau, jyst achos bod fi'n edrych yn feminine. Felly rwan, mae'n teimlo dim bach mwy o fuck you, fatha give them something to talk about. Dwi'n cofio really isio teimlo fel bod fi'n teimlo neis. Achos dwi'n cofio byth teimlo neis a byth teimlo'n fresh a teimlo'n unig ar y tu allan a'r tu fewn. O'n i heb ddod allan, o'n i'n really meddwl dwi angen mynd i ffwrdd i wneud fy thing fy hun. A wedyn byddai'n iawn. Wedyn nes i gael cynnig mewn i lipa. Oedd dod i Lerpwl bod pethau wedi bod yn anodd. Maen nhw wedi wneud i fi fod yn berson neisiach. Dwi'n cofio pam o'n i'n arfer gweld mewn ffilms a stwff, pam o'n i'n 11 am Botox a stwff. Dwi'n cofio meddwl, oh my god, swn i'n cael hynna pam swn i'n hyn a swn i ddim yn rhoi meddwl amdano fo. Ers bod yn rhyw, dwi'n gwybod, 24-25, dwi wedi bod yn cael Botox bob dydd ag wthnos. A dwi wrth y modd efo fo a dwi ddim yn cuddio fo. Dwi wedi cael chin filler, jaw filler, cheek filler, nose filler. Be arall i cael? Botox fel yma. Botox yn Casalia, Botox yn Heaven. Mae hyn clip-in veneers. Na i ddangos i chi, ond hyn ydy'r clip-ins. So, hynny hynna di danad go iawn fi, ond dwi'n wedi dynnu hynna allan a cael veneers go iawn. Ond, na, mae'n cool, dwi'n cael loads o hwyl. Dwi yn. Ond mae pobl yn, mae rhaid chdi baratoi achos mae pobl yn edrych arna chdi os fel bod chdi'n wahanol da. Ond, ti'n gwybod be? Mae'n ffain. Mae'n ffain. Dwi'n meddwl fel dwi'n mynd yn hun, dwi'n meddwl mae bod yn wahanol, dyna beth sy'n actually'n cael chdi lefydd. Dwi yn cael lot o bethau negatif, beth i fy ngwyneb, ond mae o mond ar-lein. A dwi'n meddwl rwan, achos bod fi wedi delio efo hynna trwy fy oes, dyna gyd dwi wedi nabod, really, dwi'n gallu delio efo gan pobl dwi ddim yn nabod rwan. Ond mae'n dibynnu lle sy'n byw, ti'n gwybod, yng Lerpwl, mae o'n really normal. Lot o amser pan dwi'n mynd yn ôl i Gymru, ti'n gwybod, mae'n fel which isn't fine. Mae'n fine. Mae wedi bod rhywbeth mor matter of fact i fi. Dydy o jyst ddim yn ddim byd i fi ddim mwy. Mae'n mynd i gael Triniaethau fi wan, mae o jyst fel cael siopa, mynd i siopa. Dwi ddim yn meddwl o gwbl amdano fo. Pam nes i ddechrau cael Triniaethau, dwi'n meddwl o'n i tua 19 a nes i jyst dechrau cael pethau bach fel dim bach o Botox yma neu dim bach o lip filler neu beth bynnag. A rwan dwi jyst yn meddwl nes i ddim cael y siawns yna i fod yn hapus pan o'n i'n ifanc. Felly dwi'n really dathlu fy hun rwan. A dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig, achos mae lot o bobl yn gweld o fel bod yn vain neu bod yn self-centered. A alla bod o, mae hynna'n ffain, ond i fi yn bersonol, mae o jyst fel dathlu fy hun. Be dwi'n trio normalisio ydy'r stigma o gwael pethau, achos mae pobl yn
Mae dal rhyw ffordd yn hush amdano fo, a does yn byd yn wrong efo fo. Dwi'n meddwl os ti'n brifo neb, wel, ti'n gwybod, jyst parcha beth dwi'n neud, ti'n gwybod. Nes i gael trosbaniad gwallt 2016, a swn i'n deud allan o bob dim dwi wedi cael, hynna ydy'r peth mwyaf pwerus i fy meddwl, really. Oedd o'n really cael fi lawr am amser hir. Dwi'n meddwl bod y gwallt yn mwy o beth mental, achos mae yn really newid y ffordd mae pobl yn gweld chdi a stwff. A y ffordd ti'n gweld dy hun, dyna beth sy'n bwysig, dim be mae pobl arall yn gweld beth ti eisiau gweld. Bob tro dwi'n cael unrhyw fath o treatment rwan, dwi'n hollol agored ar social media fi, achos mae yna gymaint o bobl yn cuddio fo, dwi'n trio normaleisio fo dim bach mwy, achos di o ddim yn meddwl bod chdi'n weird, a di o ddim yn meddwl bod chdi'n sal yn dy ben os ti'n cael cosmetic treatment. Pan nes i ddechrau cael tattoos yn 2008, dwi'n cofio nes i dechrau cael rai bach, a dwi'n cofio mynd i gael fy nwylo i wneud, oedd pawb yn deud fi, paid o cael dwylo, ni di byth cael job, ni di byth gallu wneud dim byd. A dwi wedi cael bob job, dwi wedi trio am erioed, a dwi'n teimlo bod fi wedi cael gyrfa. Dwi wedi gallu wneud beth dwi eisiau wneud. A yr un peth efo gwddw, a nes i gael tattoo gwynab bach, chydig fisoedd yn ôl. A oedd pawb yn dweud paid yn neud o, ond really, mae'r gwaith yn mynd fel hyn. Ti'n gwybod feddwl? A dyna yr un ffordd a dwi'n edrych ar y holl beth efo Botox a Cosmetics. Mae o jyst yn mynd i fynd yn mwy normal, jyst fel mae tattoos wedi. Dwi'n meddwl pam ti yn gorfod poeni ydy pam ti'n neud rhywbeth really serious, a dwi erioed i wneud hynna. Lot o pobl ar y we, maen nhw'n galw fi'n plastic surgery addict. Dwi erioed i cael plastic surgery, dim byd. Dwi wedi cael fillers, Botox a hair transplant, dyna bo. Ond dwi heb erioed i cael plastic surgery. Achos bod dwi yn mynd yn un wan, mae fy ngwallt yn mynd yn mwy tenna. Dwi ddim cweit angen o eto. Mis nesaf dwi'n mynd i gael fy knees. Dwi ddim angen o, ond swn i'n eitha ffansio nose job am hwyl. Swn i'n licio fatha trwy'n fel llygoda mawr, fatha really miniog, fatha Jodie Marsh, lyfio fo. Alla, dwi'm yn gwybod, gawn ni weld. Dwi'n eitha hapus o bob dim arall. Dwi'n really trio dathlu bob dim dwi efo a bob dim dwi ddim efo, yn lle gweld o fel pethau negatif.